Puag ta daim fij tas lawm rov qab txuas ntxiv, es tham no rau koj tij laug. Peb los nyob teb chaws no ces peb noj, los nyob li no teb chaws no muaj nom tswv lab thab npas lawv ua tus saib xyuas peb kev noj kev haus kev puas tsav yam nyiam no rau peb sawv daws tag nrho, kev mob kev nkeeg dab tsi lawv ua tus saib xyuas tus kho tag nrho rau peb. Peb tsis nco qab kev txhawj xeeb kev ntshai kev txom nyem li yav qub lawm. Qhia rau koj tij laug paub li ntawd. Thiab peb nyob lub teb chaws no peb ruam ruam tsis tau paub lus, niaj hnub no peb tseem niaj hnub kawm ntawv xwb. Ces yog kawm nyiam no ntawd kawm lus li ntawd xwb, lab thab npas ua tus saib xyuas ua tus yug tsis tau hauj lwm ua ces lawv nyiam no yeej yug peb mus txog hnub uas peb tau hauj lwm ua li ntawd. Qhia no rau koj paub es tsis txhob nyiam no txhawj xeeb txog peb thiab peb los zoo siab heev ua koj tsaug ntau tij laug. Kuv tham me ntsis li no rau koj xwb, muaj dab tsi tom ntej peb mam sib ntsib dua. Es kuv ho piav uas kuv ho coj koj mus saib xyuas peb tej vaj tej tsev thiab peb noj cas nyob li cas li ntawd. Lub nkoj ntawm no mas yog 5 phav tawm, mas yog Tsav Phiab thiab Tub thiab Vauv Muas thiab lawv sawv daws yuav lub nkoj no 5 phav tawm yuav tau caij mus nuv ntses thiab mus nyiam no ua si nrad, ntu dej hiav txwv nrad. Lub nkoj no mas yog 5 phav tawm yog Tsav Phiab thiab Tub thiab sawv daws mus yuav. Lub tsheb no ces yog Tub lub, lub tsheb no ces Tub lub. Lub tsheb no ces nyab Tsav Phiab lub, nyab Tsav Phiab ces tau lais xis lawm, nws lub tsheb lub no. Lub tsheb no ces yog Tsav Phiab lub, lub no ces yog Tsav Phiab lub. Lub ntawm no ces yog Thaiv Hawj lub, Teeb lub, Teeb lub ces yog lub no. Los rau ntawm no ces yog lub xiav xiav no ces yog Pov Thaub lub. Pov Thaub tsis tau laib lais xis kuv tau xwb, kuv poj niam tsis tau laib lais xis kuv tau xwb, yog ib lub yuav tau ib lub xwb yog. Hnub twg nws xeem tau nws tau daim lais xis lawm no ces mam yuav ib lub rau nws. Ho lub loj no ces yog nyab Teeb lub, nyab Teeb ces yuav lub no, ho tsav mus ua hauj lwm, yog no nyab Teeb thiab nyab Tsav Phiab nkawd mus ua hauj lwm mus ua rau tes, mus pleev rau tes, nkawd ib leeg ib lub tsheb no tsav mus ua hauj lwm. Yog no lub qhov rooj nkag los rau hauv tsev, ces peb hoob tsev los peb ua noj ua haus, peb ua noj ua haus ib chim tej no. Peb lub tsev no nws muaj ob theem, ob sab, ces sab saum toj no sab peb nyob. Sab peb nyob saum no ntawm no chaw nyob saib TV, sofa tej, lub ces zoo li no nws lam laim thiab xwb. Mus hauj lwm mus no thiab ces tsis muaj sij hawm nyob li thiab, los txog tsaus ntuj sawv ntxov nruab hnub ces tus kawm ntawv los mus kawm ntawv, tus tsis kawm ntawv los mus hauj lwm mus dab tsi tas lawm thiab ces yeej tsis tau nyob tsev li xwb. Lub tsev no nws muaj plaub hoob pw, muaj plaub hoob pw, muaj chaw nyob ua noj ua haus li no, muaj ob lub chaw lem, ob lub chaw lem. Nyob rau sab pem no, sab pem no ces yog ib sab uas yog tsev Hmoob ces lawv tso cai rau peb ua zaub ua ub no, ces peb ua nkaj dim ua zaub tej, ua nyuag tsuj lom puas tsav yam. Cov no ces yog npev zaum lws, cov no ces yog ciaj qaub nyob teb chaws Nplog muaj, cov no ces taub, phoob phim, rau kav ywm, muaj tsob pas qhas yam no los yog teb chaws no lawv ua phauj phauj no thiab, muaj cov dos, cov lom no, tej no twb tsis peb ua me ntsis zaub tej no tau noj. Nyob lub teb chaws twg los peb tseg tsis tau txoj kev ua zaub ces peb ua cov kua txob no thiab cov chili no thiab. Thaj chaw ntawm no peb puav leej ua tau txhua yam. Ob peb lub hlis tom ntej uas tseem no ntawd ces cov teb no peb muab ua zaub, ua cov zaub uas npau tshuam no, peb coj los muag ib xu no kuj tau txog xya yim pua ib phav li thiab ua cov av no. No peb cog qos ntoo, cog qos ntoo cog qos liab tej, ua txhua yam, ua txhua yam li uas yus txoj kev ntshaw yus ua tau. Cog lws, no yog cog lws, cog kua txob, cov no kua txob los yeej ci ntau, noj tsis tas muaj de coj mus muag rau nram Rusty Market na thiab. Ib vij no kuj tau ob peb dollar thiab. Peb cog kua txob cog tej ntawd, tab sis peb lub tsev sab pem no ces nws zoo li no, sab qaum tsev no ces nws zoo no, peb ua tej zaub tej ub tej no, cog tej xim xim ua noj ua haus li ntawd. Ces lam piav piav li no es thaij tej no qhov me ntsis tuaj rau koj ua tij laug paub, hais rau koj tias peb tuaj nyob teb chaws no peb puav leej noj qab nyob zoo, peb sawv daws puav leej tsis muaj dab tsi tuaj ua tau noj tau haus nyob zoo li no. Qhia rau koj paub kom koj ho pab peb zoo siab, peb los zoo siab rau koj kawg nkaus. Koj txoj kev pab uas peb tau ob peb xyoos peb nyob rau Thaib teb, koj niaj hnub khiav nce toj nqis taug, koj tsis muaj nyiaj los koj niaj hnub nrhiav nyiaj los saib xyuas peb. Lwm tus ces xyov tes lawv xav li cas, tab sis kuv tus kheej Npuag Tooj Lis no ces kuv yeej nco ntsoov koj tus txiaj ntsig mus ib txhis li. Kuv yeej tsis nrauj, kuv yeej nco ntsoov hais tias koj pab pab peb, peb thiaj li dim tuaj lawm. Peb zoo siab kawg nkaus rau koj li ntawd, ua koj tsaug nawb tij laug nawb. Tsis muaj tus dab tsi pauj koj tus txiaj tus ntsig los thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, kom koj ua yam twg los kom tau raws koj lub siab xav, kom koj mus yuav tau poj niam, kom koj muaj vaj muaj tsev, kom koj ua lub neej nyob laus nyob zoo, tsis txhob muaj teeb meem dab tsi rau koj li ntawd. Es yog kuv lus tuaj ntsib koj ua tij laug hnub no ces muaj li no xwb, es tom ntej muaj dab tsi los wb mam sib ntsib dua. Es yog koj muaj sij hawm thaum twg koj yuav tuaj saib peb, koj tsis muaj nyiaj yuav pib nyuj hoom los koj hais tuaj, peb mam pab nyiaj rau koj yuav pib nyuj hoom es koj tuaj saib peb nyob rau lub teb chaws Australia ntawm no thiab li ntawd. Ua koj tsaug, sib ntsib dua, bye bye.